madame, buonasera a tutti. Abbiamo con noi l'ospite della serata, una persona graditissima, la carissima Tota Mariuccia. Ciao, ciao a tutti, buonasera, ciao, Mariuccia, ciao. Ciao, buonasera. Allora. Maestro, grazie, che la pianta pura lì. Grazie, grazie, momèn, grazie. E che... Nò, chiel che la pianta lì ëd bate le cuerce, ma che dise, ma l'avìa gnun d'element ch'a fase un pò pì inteligent? Nò, nò, l'oma mach trovà cost-sì. E cost-sì andoa l'avrìe pialo? E l'oma pialo ant ël presepe che l'oma fàit st'ani, nò? Ah, l'é col ch'a fasìa l'aso, më smijava già d'avèjlo vist, më smijava. Sì, comunque lassoma perde e tornoma a noi. Stasera son vnùita sì, in veste ufficiale, oltretut, sì. Sì, l'hai vist che veste ch'a l'ha, ufficiale? Sì, a l'é na vesta piutòst legerin-a, che però am pòrta ëd problemi. Sa che mi sofro già sempre un pòch a la schin-a, nò? Ah, sì? L'hai ëd dolor, ch'as figura che son andàit dal dotor, l'hai dì: "Dotor, dotor, am fan mal j'òss." Sa còs l'ha rispondume? Ch'a na mangia ëd meno. Ma ch'a na mangia ëd meno. Ch'as figura che rassa ëd dotor che l'oma al dì d'ancheuj. Cost-sì a l'é mej che dla mutua, anta avèj tanta... Comunque, come l'hai dije, vist che son sì, am piasrìa canté na canson. Ah, sì? Sì, la canson ch'am ricòrda ij mè temp. La mia gioventù. Sì. A s'intitola Quand ch'i era giovo. Quand ch'i era giovo, chissà che ròba quand i era giovo. Prego, maestro. Cacà, magari. Nò, Kataca, grazie. Ah, sì, l'oma ël maestro Kataca, noto fisarmonicista giapponese, vai! E quand ch'i era giovo, stasìa al prim pian, l'avìa na serva con quat gargagnan. Adess che son veja e tut am va giù, im salvo mach pì a crijé: "Feramì!" Alé! Ma che, scusa, coma l'é? E sò coma l'é? Ma ch'as preòcupa nen dël mè, Mariuccia, andoma avanti. Ch'am përmëtta, sì, i vorìa mostré la cheussa. Nò, nò, ch'a lassa perde. Qua a l'é macerie, Mariuccia, lassa perde. Ufa, alora ch'a senta, vist ch'am përmëtte da fé gnente, im gavo ël guantin. Ecco, ch'as gava ël guantin. Im gavo ël guantin ant na manera un pò sexy, coma a fan le balerin-e dal night. Ah, përchè chila a vorerìa esse sexy come cole dal night. Ma l'ha vist ël fìsich ancora sciut, a part le pupe ch'a son un pò mòle, che riesso mai a troveje, però për ël rest i dirìa che, sì, eh? Ch'a guarda, mi dirìa che... Va ben, va ben, im gavo ël guantin. Pì che da night, i dirìa che a smierìa da vas da night, chila. Che spiritos ch'a l'é co chiel, lo reputava almeno pì inteligent, ma lo buterìa co chiel ant ël presepio ansema a l'àutr. Calma, nen, për piasì, Mariuccia. Alé! Ch'a pòrta passiensa, l'é un pò dì ratrapé le dificoltà a gaveme ël guantin. Alé! A l'é un disgrassià, bastard e vigliach. Va ben. Oh, alé, andoma a balé, a-i é l'América an via dij plissé. Alé, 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 andoma a balé, a-i é l'América davanti e daré. E quand ch'i era giovo, l'avìa ël piceur, a l'era un badòla, ma a l'era un bel fieul. Adess che son veja e bato ij quartié, ma ij mè client son mach pì ij strassé. Ma... Nò, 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 moment, moment, moment. Moment, moment, Mariuccia. Fa nen parèj, l'has mai fàit parèj. Ch'a pòrta passiensa. A l'é ciapame un cit atacucio d'asma. Oh, Signor, anche l'asma. A l'avrìa pa na pompëtta da feme un pò d'aria? Ma pompëtte noi fie gnente. Ma sì che chiel lì an mes a l'ha na bela pompëtta. Ma lassa sté la mia pompëtta, Mariuccia, là, insoma, còsa foma adess? Va ben, vorrà dì che la pìo un pò pì bassa. Ecco, che la pìa un pò. Tranquila, tranquila. Alé! Sì. A l'é nen un gelato. Alé! Alé, andoma a balé, a-i é l'América an via dij plissé. Alé, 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 andoma balé, a-i é l'América davanti e daré. E un di am va bin, e un di am va mal, e son pì nen bon a vanseme un faudal. Ancheuj na dopia, doman un cinton, son pì nen bon a trové un barbabon. Ah! No, ch'a scusa, Mariuccia, ma. No, ma scuseme mi, ma còs veul feje? La mia età, le guarnission a ten-o pì nen tant. Oh, Signor, le guarnission. Vojàutri con tuti sti rubinèt n'avrìe pa un a Mariuccia, ma noi soma, ma, insoma, va. Alora l'hai sùbit da bzògn për fé quaicòs da fé la bzògn, quaicòs da fé la bzògn. Michel, Michel, tira fòra l'urinari, va, Michel, dai. Grazie, ch'am përmetta un second. Buta lì l'urinari. Oh, meno male, tòta Mariuccia si carica. Ma còsa fa? Adess a guarda. No, contròlo mach përchè ël dotor l'ha dime che guardèissa sempre ël diabete e ël colesteròl. Ma fasa ël piasì, Mariuccia, ma va. Campa via loré, dai. Ch'a pòrta passiensa. Ma ròbe da... L'avìa un pò 'd sèj e vojàutri l'eve mai gnente da dì. Sì, sì, va ben. Riprendiamo, allez. Meno male, meno male, oh. Allez. Allez. E alora? Alé, andoma a balé, a-i é l'América an via dij Plissé. Alé, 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 andoma a balé, a-i é l'América davanti e daré. Quand i era giovo, l'avìa ij bej fieuj, con le spale larghe e con ij bej euj. Ah, sì? Adess ch'i son vej e l'hai mach pì gris, ch'am foro ij làver con ij barbis. Ma Signor, guarda che roba. Ah, oh, a propòsit. Còsa a-i é adess? A devo savèj che st'istà son andàit a feme na belissima vacansa. Ah, l'é andàit an vacansa? Sì, sì. Oh, ch'an dis alora. E mi, sa, come pensionata, sicome che vivo da sola ant na sofia. A vivo ant na sofia? Sì, e dovìa andé via, savìa nen a chi lasseje, përchè devo savèj che për feme un pòch... Còsa ch'a-i é? Ah, fa rije, tute le smòrfie ch'a fa, ch'a pòrta passiensa. Sicome che për avèj un pò 'd companìa, sì, sì, e vivo ant na sofia ansema a na gata. Ah, vivo con na gata, sì, e sta gata, essendo ansian-a, sì, sì, a l'é un pò ciòrgna. A l'é un pò sorda, veul dì, ecco. L'hai capì. E sicome dovìa andé an vacansa, sì, sì, savìa nen a chi lasseje la mia ciòrgna, eh. Oh Signor, ch'an disa nen. Alora l'hai ciamaje madama la La polissìa! A fan la polissìa, ma a fan la polissìa dle scale. Ah, alora un pò. Madama la portiera. Ah, madama la portiera, sì, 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 sì. L'hai ciamaje s'a podìa tenme për quàich di la mia ciòrgna. Sì, sì. E chila a dime: "Ch'as preòcupa nen, tant ch'a guarda, tant ciòrgna ëd pì, ciòrgna ëd meno." Pròpi di meno. Già, ecco, già lì. Ecco, e mi son partìa, sì, che figura che l'hai pijà për la prima vòlta an vita mia. Còsa piaje, còsa piaje? Che ròba longa. No, con col ch'a vòla. Ah, l'osel a l'ha piàit! Ma col lì a l'é da tant ch'a lo pijo pì nen. Oh, ma Mariuccia, no, l'hai pijà l'aeroplan. Ah, l'aeroplan, l'aeroplan. E ch'as figura che son andàit a gnente popò, gnente popò, tuta pipì. Ch'a fasa nen lo spiritos. E còsa dis? Son andàit a gnente popò di meno che an America. A l'é andàit an America? Sì. Fià, a l'é andàit an America. E son sbarcaja a New York. No, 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 moment, moment, moment. No, ch'an disa torna, l'oma nen capì bin. Son sbarcaja a New York. New York. E mi còs l'hai dit? Ma, insoma, che lassa ëd prononcia ch'a ven a dime, va. E peui l'hai visità tute le pì importanti cità, sì, sì, american-e. E son stàit... Ma che mòsca, ma che essendo chel lì ch'a dis ch'a staga ciuto, mòsca, ignorant. Ma vabbè. Son stàit a Washington. Washington, là. Son stàit a San Francisco. Sì, bellissim, bellissim. Son stàit a Los Angeles. Los Angeles. Son stàit a a Las Vegas, Las Vegas, la capitale del gioco e del vizio. Certo. Che as figura che son perdime 5000 lire dla mia pension. Ah, ma përchè, Mariuccia, va, 5000 lire. Con le machinëtte diabòliche ch'a l'han là. Ma còsa fai, eh? E che faso rumor le machinëtte. Ah, sarìa ël rumor dle machinëtte. Sì, fan sempre parèj. L'hai capì. E peui son stàit a Hawaii. No, no, forse soma nen torna, soma torna nen capisse bin. Son stàit a Hawaii. Hollywood. E mi còs l'hai dit? Ma për piasé, ma l'hai un pò la pronuncia american-a. Ah, përchè an America ma chiel a capiss pròpi gnente. A parlo parèj an America, sì, a parlo pròpi parèj. Andoma bin alora. E peui che as figura. Sì. E son stàit, son stàit. Andoa l'é stàit ancora? E son stàit a Chicago l'é stàita. No, ch'a guarda. E l'é stàit. A Chicago tute le sere, ma ant lë stess pòst e a la stessa ora, ecco. Ma për piasé, përchè mi son na përson-a regolarissima in quelle cose. Ma scusa, ma mi vorìa dì Chicago in America, no? Oh, lo chërdo, vorìa pa che tornèissa an Italia për fé certi bzògn. Ma për piasé, Mariuccia, andoma avanti, va, andoma avanti. Comunque, a l'é capitame n'àutra che se nen se conteje. Përchè? Còsa, còsa l'é capità? Ch'as figura che l'oma fàit un giro nel Far West, sì, sì, con coj trenin ch'a traverso tuta la prateria, ah, sì? Con le s-ciofëtte ëd na vòlta. Bellissimo. Tutti i passeggeri vestiti da cowboy, sì, sì, e gli indiani sui cavalli che attaccano il treno che viaggia nella prateria. Che esperiensa! Ma lòn ch'a l'ha colpime, che mi ha lasciato di stucco, a l'é stàit ël rumor ch'a l'ha fàit ël treno. Ah, sì? Përchè, che rumor? Figura che quand ch'a l'é partì l'é butasse a fé pompin, goldon, pompin, goldon, pompin, goldon, pompin, goldon, pompin, goldon, pompin, goldon, pompin, goldon. E quand ch'a l'é rivà a velocità sostenùa, tira la siren-a, l'é butasse a crijé: "Piciù!" Ma për piasé, Mariuccia, ma che... Coma s'a bastèissa nen, a riva sota la galerìa e sente fé ciula, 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 ciula. Sort fòra da la galerìa, ciula pì nen, ciula pa pì, ciula pì nen. Ma che rassa ëd treno a l'era? E sai pròpi nen son ch'a l'ha giù, tremolavo fin-a le ciape. Oh, i chërdo, i chërdo, con un treno parèj. E son restà traumatisà. Eh, bòja fàuss. Comunque, tornando alla mia ciòrgna. Sì, ecco, tornoma a la soa ciòrgna. A l'era nen passaje na sman-a che i sento ciamé ant la hall dl'albergo. La hall, sì. Tlin tlon, Lady Mariuccia, de Caussavacca City, in Italy. Caussavacca l'é ël mè pais. A Caussavacca, a Caussavacca, sì. City l'é col ch'a-i gionto sempre lòn përchè a buto tuti city. Ah, l'hai capì, l'hai capì. Alora im presento ant la hall, a-i era un bel fieul, tut bin vestì, tut vestì ëd ner, con la camisa bianca, ël farfalin, l'ha piassame n'afelon parèj. Ah, n'afelon parèj, là, insomma. No, no, a l'é nen lòn che pensava mi, che pense... Còs a l'era, còs a l'era? A l'era na létera. Ah, na létera. Duverto la létera e a sa chi a më scrivìa? Chi a scrivìa? A më scrivìa Madama Lapu, Madama Lapu, la portiera. Madama la portiera. Sì, sì. Disendme: "Cara tòta Mariuccia, mi spero che chì a staga bin, ma mi l'hai ëd problemi." Che problema a-i era? L'hai sempre sta ciòrgna an mes le gambe ch'am dà un fastidi da na part e da l'àutra, sai pì nen còs feje, ecco, për fela sté tranquila. Sì. Alora mi, quand che l'hai lesù lòn, còs l'hai fàit? L'hai fàit na telefonada a madama la portiera, sì, sì, disendje ch'a l'èissa tanta passiensa, ch'a l'èissa tanta passiensa e che për fé sté tranquila la mia ciòrgna. E còsa dovìa fé? L'hai dì ch'a-j daga tant salam, ecco. Ecco, dai, salam, salam. Che peui quand che tornoma i rangioma ij cont. Ecco, certo, bravo. E peui l'hai anche suggerì, s'a bastèissa nen, ch'a la pòrta a spass, an gir, a pijé un pò d'aria. Sì, sì, e parèj, mentre magari a l'é an mes a un pra, ch'a-j fasa ciapé d'osej, tanti osej, ecco, ecco, ch'a-j fasa ciapé d'osej. Brava, brava Mariuccia. Ah, l'é pa passaje tre dì che i sento torna ciamé ant la hall dl'albergo. Torna ant la hall dl'albergo. Lady Mariuccia, the Caussavacca City and Italy. Sì, sì. Tac, im presento torna là, a-i era torna col bel fieul, bel, grande, gròss, tut spiritos, tut vestì ëd ner con la camisa bianca e ël farfalin. Sì. ch'a l'ha dame stavòlta. A l'ha torna ficà un afelon parèj. Eh nò, l'era un pò pì curt, përchè san che certe còse prima së slonga e peui së scurso. Ecco. Ansi, a l'é pì caso ch'a së scurso che së slonga. Chila a l'é na volpon-a, eh. Përchè cò veul la mia età, trovo mò pì d'ròba mòla, mò pì d'ròba mòla. Che pòrta passiensa, Maria. Comunque, a l'ha portame un telegrama. Alora, duverto sto telegrama, i-a sa chi a më scrivìa? Sì, chi a l'é ch'a scrivìa? A l'era la... La froja! Ma che froja? A l'era la fija ëd madama la portiera. Ah, la fija ëd madama la portiera a l'ha mandà. Ch'a l'ha scrivume testuali paròle. Sì, ch'an disa? Tòta Mariuccia, bruta, veja, lòfia, a l'ha dame tuti ij nòm possìbij e imaginàbij. E peui a-i era scrit: Sì. Tòta Mariuccia, sì, se mia mama a dà nen via la ciòrgna ancheuj, sì, i la dago via mi doman, eh. Alé, alé, ël sò coma a l'é? Che lassa sté, andoma avanti. Alé, andoma a balé, a-i é l'América an via dei Plissé. Alé, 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 andoma a balé, a-i é l'América davanti e daré. Olè! Ciao a tutti, adesso vi lascio perché ormai l'é tardi, mi stora sì vado a dörme. Se chiel a veul vnì feme un pò ëd companìa, a l'avrìa da bzògn ëd quaicòsa ëd dur ch'a më scàuda ij pé. Nò, nò, noi soma... Nò, chiel lo veuj nen. Soma impegnà, noi. Vabbè, vorrà dì che më na cerco quaidun d'àutr fòra da qui tra i miei pensionati. Va ben. Ciao a tutti, buonanotte. Salutiamo tòta Mariuccia. Arrivederci, ciao, ciao, cari. Ciao. Monsù, madame, l'oma presentave la graditissima e simpaticissima tòta Mariuccia. Arrivederci, a presto, arrivederci. Buonasera a tutti.